Чуумпу сайын дьиэтин буолугун сирин тыйыс таһаатылаабыта, уҥуоҕа дубурбат дьонун өстөөҕү туһаҕа ылбыта. Аата Андрей Дмитриевич. Кини Аҕа дойду сэрии кыттыылааҕа. Сэриигэ дьон атаҕыгар снаряд оскуолага көрөн түспүтэ. Биир аттааҕын быспыттара. Кини элбэх мэтээллэрдээх уонна икки орденнаах. Уруммута саха дьоно ал уоттаах кыргыһыыга ылыммыта фашист диэн имири суппута. Мин хос эбэм Павлова Вера Петровна 92 саастаах. Кини сэрии кэмигэр элбэхтик үлэлээбитэ. Кини үлэ тыыл ветерана, Кыһыл Знамя орденнаах, Хатас бочуоттаах олохтооҕо. Мин хос эбэм бииргэ төрөөбүт убайа Павлов Иван Петрович 1900 биир сыллаахха сэриигэ барбыта уонна 1904 сыллаахха өлбүтэ. Крымҥа Ашхадан куоракка көмүллэн сытар. Өстөөхөннө саһан сытар, өстөөхөннө хайыһар, ситиэ онно сыһытыы булдьа, ситиэ сыыдам хайыһар. Ситиэ онно сыһытыы булдьа, ситиэ сыыдам хайыһар. Хайыһары ыллыы-ыллыы кытыгырас сахалар ханна-ханна тиийэннэр кыайыыны билбиттэрэй, онтон сорох уолаттар хайа дойду хаарыгар ыйы сырдык дьаралыгар куустаран өлбүттэрэй. Михайлова Матрена Петровна. Кини 1920 сыллаахха Хатаска төрөөбүтэ. 1938 сыллаахха тракторист курстарын бүтэрбитэ уонна хос эһээбинэн тракторга прицепщигынан үлэлээбитэ. Сэрии сылларыгар бурдук ыһыытыгар үлэлээбитэ. Өктөмтөн Кыһыл Үрүйэҕэ үлэлэтэ ыыппыттара. Сылайары билбэккэ эрэ сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы үлэлииллэрэ. Сэрии сылларыгар үчүгэйдик үлэлээн медалынан наҕараадаламмыта. Ветеран тыыла буолбута. Хос эбээбинэн киэн туттабын. Земной поклон вам, ветераны Великой Отечественной войны, за знамя победы, за спасенный мир, за свободный путь. Майский праздник День Победы отмечали вся страна. Наши дети одевают боевые ордена. Кинаатаникуйун Дмитрий Игнатьевич кинсэйии кэмигэр тыылга үйээбитэ. Кин үтүгэй үтүн иһин. Мэтээнэ нагаадылыммыт. Мин хас эһээнин киэн туттабын. Сэрии буолбатын, Хаан тапталгын ийэм көк сиргэ, Өйүү тэлгийэ, үүнэ тэтийии. Турдун күн сийэ, суох буолан сэйии, суох буолан эйии. Ол да буола сааргаамын, сиэн дьүһүнэн уһураамын, үөрүн-көтүн кыйалаахтар, аҥаҥайдыы аналлаахтар. Албан аат эйиэхэ үөлэр тукары уос сэрии өлүүтүн өлөйбүт куһууттар күн өйө дьиэ иһин ичэҕи сыҥырбыт.